Díobh is Misha Caitríona agus bhí sean seo taspána mar díobh le Clocha Mandala Péinteáilte, cosú len ceann seo, mas mína a áil amach ceachú lena dhéanna chuinigí breanú ar bhí sean seo. Cad a bheith ag taspáil. Clocha mína, nite, glánta agus tromíthe. Scuaibh péinte, cúpla cinál achí cuill, paint, acrylic mas féidir, agus uisce. Táirn crochrinn le dá dorcha ar de chloch. Cosú leis an gceann seo a féinteáil man níos luaithe. Anois, tosaigh leis an géad srá spotaí. Chuir spotaí beag a bána timpeall an spota mhóir. Is dreise cro a bheith ar má bhíonn na spotaí ar fad den bhéad céanna agus an spás céanna adra. Tosaigh srá eile spotaí. Bán úsáid as dá eile nó dá níos dorcha. Chuir spotaí idir na spotaí sa trá roimhe seo. Ba sé tabalcach ar ball go mé áit beag fácha idir na spotaí a lig in éon srá. Ba chóir gomach na spotaí a gairí beagán níos mó agus beagán níos dorcha le gach srá. Ránnig mise daithna éagsúla den bhátrún seo. Ba chóir an dá éadrom a bheith an éadrom. Gur bríonn na ró de dá níos dorcha leis an béint, do gach srá nó. Tá sé tábhachtach bríonn beag de gach dá a chuineál go dtí ar ball. Ba chóir an bharna idir na spotaí a bheith ag gairí níos mó le gach srá. Féite tú an sin na barnaí beaga idir na spotaí móra a líana le spotaí beaga bána. Bán úsáid as bun na scuaibhe. Agus sin agat é, Clocha Mandala Péinteáilte, agus iad an éasca le déanamh. Tásúla go gur haitham í seán le, ná den gí darmad chláir an tuilifí seán a eáil. Beic me sibh go luach, slán!